Шупашкар хулине кустӑрмаллӑ музей килсе ҫитнӗ. Раҫҫей чукун ҫулӗ пӗрлешӳ пуҫарнипе хӑйне евӗрлӗ курав ҫӗршыв анлӑшне сухалать. Лавкка сентрисем ҫинче туянма ҫук тетте пуйӑссемпе авӑнӑн 27-мӗшӗччен паллашма пулать. Чӗкеҫ ятлӑ пуйӑс сехетре 160 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳрет, вӗр-ҫӗнӗ кӑйкӑр вара хӑвӑртлӑхне 250 таран ҫитерет. Ҫак пуйӑс вара баллистика ракетисене турттарать. Пӗрине тепринчен уйӑрма, кашни хатӗр-хӗтӗрне паллама хӑнӑхтарать чӑн пуйӑс ӑшӗнчи курав. Пӑхса киленме те, кирлӗ пулсан тытса тӗрӗслеме те пулать кунти экспонатсене. Ятарлӑ хӑнӑхтару хатӗрӗсем кирек епле ҫанталӑкра та, кирек епле чӑрмавлӑ лару-тӑрура та тӗрӗс йышӑну тума вӗрентеҫҫӗ. Вакунран тухмасӑрах машинист ӑсталӑхне туптама пулать. Саманине кура улшӑнса пынӑ пуйӑссен кун-ҫулне тӗпчеме ансат. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсемпе ытларах чухне вӑрман турттарнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ахӑр вӑхӑтӗнче ҫуй-кӑралне, хӗҫ-пӑшалне салтаксене куҫарса ҫӳренӗ. Паян вара ятарласа уйӑрнӑ 9 вакунлӑ пуйӑсра ача-пӑчана кӑсӑклантарса машинистсен ӗҫне явӑҫтарма курав йӗркеленӗ. Аслӑ ҫул ҫӳреве тухнӑ истори турттаракан пуйӑс Чӑвашра тата тепӗр 2 кун тӑрать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Мария Шоклева, Сергей Адушкин.